Chun miskitaki, alliyancho y mainalla, ñaña chaykuna, tora chaykuna, yacta masikuna, yapan Perú suyun chismanta. Bienvenidos sean todos a una nueva edición de Miskitaki. Hoy los saludamos desde el distrito hermoso del Agustino y los abrazamos a ustedes que nos ven desde todo el Perú. Hemos empezado el programa con una fuerza increíble. ¿Qué tal manera de iniciar? Con un gran maestro multiinstrumentista. Él es un verdadero embajador de nuestra música andina. Quiero invitar aquí a nuestro gran maestro Chano Díaz Límaco. Bienvenido, maestro. Un gusto estar contigo, Cris, y bueno, con novedades y siempre celebrando estos 25 años de Miskitaki, ¿no? Con sorpresas, con emociones y con reencuentro de muchos de los amigos que están ahí detrás de cámaras. Siempre con novedades. Usted siempre nos viene sorprendiendo. Lo vemos a nivel internacional llevando nuestra música andina, a veces de repente más en el extranjero que en el Perú. Bueno, sí ha sido una carrera extensa afuera, pero este año me voy a quedar y bueno, lo primero anunciar un próximo concierto en el que te quiero invitar aquí con tu público y el público de Miskitaki a celebrar estos 25 años este 5 de junio en el Mesón del Inca. Así que podremos hacer algunas canciones a charango y voz. Claro que sí, canciones cusqueñas pueden ser también de mi tierra. Por favor, claro que sí. Un datito importante acá que ya estamos hablando de los 25 años que también cumple Miskitaki, es que Chano Díaz Límaco también fue parte importante de Miskitaki en sus inicios. Fuiste parte de la primera orquesta de Miskitaki como tal. También fuiste conductor. Cuéntame, ¿cómo fue esa etapa? Bueno, una etapa muy bonita. La producción estaba a cargo de Yuli Sánchez y estaba Arnaldo, estaban muchas de las personas que están aquí ahora. Y así que te digo, es un reencuentro muy emocional para mí y siempre Miskitaki es mi casa. Sí, definitivamente también nos encanta tenerte, te sentimos en casa además, Chano, y nos llenas de mucha energía, nos llena de mucho impulso también escucharte y seguir caminando juntos este tiempo. Así es, y bueno, yo muy contento con tu presencia, con la presencia de todos los conductores y conductoras que han pasado por Miskitaki, que creo que es una universidad de la música andina y también una casa de todos los artistas, de todas las sangres. Hoy día viniste con una propuesta muy bonita, medio andina contemporánea también se podría decir. Cuéntanos un poco sobre esto y es lo que este proyecto que vienes plasmando también en los shows que vas haciendo a nivel internacional, ¿verdad? Sí, bueno, trato de proponer algunas cosas siempre diferentes y esta vez estamos mostrando un poco de nuestra música andina con la presencia del contrabajo y el cajón, pero haciendo patrones diferentes, ¿no? Como los que han escuchado, pero siempre se mantiene la esencia de nuestra música, ¿no? Y trato de llevar siempre la música de mi pueblo, de Ayacucho. Así es, ese es el camino, justamente eso es lo que hace especial a nuestra música peruana y eso es lo que te hace especial como artista y es por eso que internacionalmente también te reciben muy bien. Hay muchos peruanos y también extranjeros que se cautivan al escuchar el sonido del charango. Bueno, sí, el sonido verdad, de los vientos, porque eres multiinstrumentista. Es verdad, Cris, pero siempre mi público es un poco más del extranjero, ¿no? Quiero seguir tocando para nuestras colonias peruanas, pero siempre mi labor ha sido un poquito más académica, mostrar en escuelas de música, en universidades del mundo, la riqueza de nuestras tradiciones, de nuestro ambiente cultural que sigue vivo, ¿no? Y que es un ejemplo para el mundo. Así es, y es que el Perú tiene tanta riqueza y queremos seguir escuchando esa riqueza peruana ahora, no solamente con tu charango, sino también con tu voz, porque además nos sorprendiste ya con canciones cantadas. Ahora también estás cantando, sí, muy lindo. Vamos a hacer una pequeña ranza, ¿no? de nuestros pueblos de Ayacucho, ¿no? Con las palabras en quechua, nuestra runa simi, así pues yacta pijinara, siempre. Yacta pijinara, muchas gracias por estar aquí, Chano. Te invitamos al escenario para que sigas deleitándonos con ese canto, también con ese charango y siempre con esa música hermosa que traes a Miskitaki. Muchísimas gracias por estar aquí.
Muchísimas gracias también a ti y los espero el 5 de junio. 5 de junio. En el Mesón del Inca, en Petituars 195. Celebramos una jarana andina con la presencia tuya también. Así es, Muchas ahí gracias. estoy. Muchas gracias, Chano. Nos vemos. Este 5 de junio entonces tenemos una cita pendiente en el Mesón del Inca y un adelanto de este hermoso evento. Lo vamos a vivir ahora en Miskitaki con esta hermosa canción Erranza en la voz de Chano Díaz Límaco. Uyarisunchis.